Na kani ka por i na liang yong ka i nongkitkam yong ka dorbar ki waheh kur ki Jaiñtia, emlang yong Vice President, General Secretary yong i. Kwah i khana u ong wa hadien wa da dep ya kreh kam ini da dep, hadooh da yachem u CEM yong ka JHADC, executive members ki yong o. Ka phang kawa emkam re toh wa ya kyrpad i u CEM wa tymmen na ya ki kur kiwa em hapoh Ri Jaiñtia, ne kiwa em chabar leh na ini na Jaiñtia. Neitæ kawa ar ne toh wa e ya ka NOC ya kiwa pan Scheduled Tribe, khamtam kitu kiwa yoh kurim dakha, kiwa yoh kurim khlah jait, kiwa toh wa jait pynjah ki. Kawa ar kata, kawa le wan, toh kwah i u man noh ka aiñ, wow tymmen noh ya waroh ki kot wa ka riti ka dustur ki yong i katkam da pynkup bor da ka riti synchar yong ka ri India yong i ka Sixth Schedule. Tæ heitoh wa kani, neiliang yong i ki dorbar waroh, da pyrkhat i wow khut noh ya ka yachem lang yong ki waheh kur, nadooh ki president, ki vice president, general secretary, wa ki executive members yong ki seiñ kur, ne ki dorbar kur ki em ha Ri Jaiñtia. Tæ halor kani, ong yong kam ki yaklam i khana, tæ da booh tarik i u pynman i ka ha kani ka 27 tarik ka man ka Saitjaiñ, heipor 11 baje, ha yung wa leh yong chnong Chilliangraij. Tæ ha kani ka dorbar, em ka bynta kawa u yaklam ne wa kamman u pynbait pynsoo i, yow pynskhem, wow pynneh pynsah, khamtam ya ka kur ka jait kawa hiar kawa wan na ka bei. Tæ kawa ar ka bynta wan, yow nang yaklam chooh chooh i, heiyatoh wa i e kulmar ya ka Scheduled Tribe certificate, kawa pynskhem ya i man kyrpang ne i man riewlum ki. Kawa le leh khamtam leh, yow tip noh i ka kam ki nongyalam, ki nongkitkam, ne ki waheh yong ki dorbar kur kiwa em ha Jaiñtia, ya ka kamram ki yong, ya ka bynta ki yong i, wa kamman wa u tip i ya kreh, heiyatoh chirup wa ka ki aiñ yong ka sorkar India, ki aiñ kiwa yatoh katkam ka Sixth Schedule ka da kup bor. Tæ neini daw, kani ka 27 tarik, ha ka pyrkhat ki yong i, toh da man ko ka dorbar kawa heh tam, wa ju i poh ka dorbar kawa seiñ nongrim i ya ka mynstep, ka mynried yong ka kur ka jait ki yong i ka wan na ka bei. Tæ kata toh ka jingkhrang, ka jingangnud ki yong i, tæ ha kani ka dorbar da pynkhreh i leh ki nongklam, kiwa proh hei pyrkhat, kiwa tih bniah, heiyatoh wa i leh emkam i u pynneh pynsah, u pynskhem ya ka kur ka jait ka wan na ka bei. Neitæ wan i leh i emkam i ha kini ki sngi katni, ka sngi kiwa yoo i ka jingtynjuh, kiwa khroo i, kiwa wan na ki wi ki wan ki jait bru kiwa wan chi i cheini. Nadooh ka khyndaw wa chiap, hadooh i ka jingim ki yong i. Neitæ iwa da booh kyrpang, iwa da booh kyntang na ki waheh ya i hadooh wa da yoh i. Tæ kini ki nongklam ki nongbatai da wan ki ha kata ka sngi, kiwa ki bru ki yong i hi, kiwa da pynlut por na bynta i. Tæ neitæ daw ini ka lyngba kini ki nong, ya phi ki nongthoh kot khubor, lyngba kani ka jingpyntip kani ka warta, kyntu kyrpad i waroh ki nongkitkam, ki executive members yong ki dorbar kur, yong ki seiñ kur, kiwa em ha Jaiñtia, khnang wa yow tip lang phi wa u wan cha kani ka dorbar. Toh i wan i yong ki waheh, i wan i yong phi ki chynrang wa kynthai, wa em jingkhleh i bynta ka jait ka kynja ki yong i, man ko ka nongrim ko u seiñ. Tæ neitæ daw i chirup na ki nongkitkam ki nongyalam waroh, kyntu kyrpad i waroh hi wa him ka kani kam ka warta, him ka kani kam ka jingpyntip wa ka jingkyrpad ya phi, wa pynlait por chynna phi. Lada ym ye phi ya wan leh, man ko ka jingktah wan ya waroh iwa da pynkhreh i, iwa da yaleh chaphrang. Kata toh ka jingkyntu jingkyrpad ki yong i yooluti, i krehlang i chirup chirup neibynta wow pynneh pynsah ya ka jait ka kynja ki yong i, yow neh u sah yong ka jait bru ki. Katkam ki aiñ kiwa da pynkup waroh pynkup na ka sorkar India ha ka Sixth Schedule ki yong i. Khamtam leh da yoo hi kini ki sngi lyngba ki jingchimkhia yong ki CEM, yong ki District Council ki yong i, wa u kyrpad ya ka sorkar India yow nang e bor, nang kup bor cho, nang e bor cho i, lyngba ka Sixth Schedule. Tæ yoo i da em ka bynta leh ya ka Government of India, da ong ka wow leh noh ya kata ka amendment Sixth Schedule. Kawa nang e bor cha chooh. Tæ heitoh kani, emkaam i ka jingkrehlang, uwi pa uwi na kawi pa kawi. Kiwa em bynta, hei wa pynneh i ka jingkynja yong i ka bei, kamwa da saiñ nongrim i, da sut da chor, ha kata ka nongrim, kawa i man bru long bru yong i, u biang u dap i. Ymtoh du kani ka pateng, hynrei ya ka yung ka sem, ka mynri ka daw wan. Tæ kata toh ka jingkyntu jingkyrpad yong i lang waroh i heini. Wa yooluti 27 tarik u yachem i da kawa ka mynsiem, kawa pynim pynkhai ya. Kata lang hi kawa yoh i kalam phi. Wa u man i kam ki nongyahkhmat ya kani ka kam. Tæ nga leh neiliang yong nga kyrpad ya phi waroh ki waheh kur, kiwa em hapoh ka Jaintia, kiwa da em, wa kiwa ym pu em leh, sñiawbha ya pynlait por ya wan ha kani ka 27 tarik, bnai 7, heini ha ka chnong, ha yung yong ka Dorbar Chnong Chilliangraij, wow yoh ya klam ya pyndu jingmut, yow dang e bor chooh chooh phi i, wow pia chakhmat, hei yatoh wa ini jingeh iwa da yang i, neibhah katkam man kani i dang pan i kam man ha suiñ, wa ka sorkar hi kam khamtam ka sorkar District Council yong i, ym pu em u tip miet ko tang i ki bitan ki kur leh kiwa em hapoh ka Jaintia. Tæ leh ya compare i kitai kiwa ki District Council kiwa em cha Khasi, ki da leh ki, da tip ki, da nga leh kyrpad ya phi ki waheh kur waroh kiwa em hapoh ka Jaintia. Ye bi chem wa phi markhmat lyngba kani ka khubor, ha i kani ka warta cha phi wow sñiawbha phi pynlait ya i por yong phi chynam chynam, wow wan ha kani ka 27 tarik, bnai 7, heini ha yung ka Dorbar Chilliangraij, heipor 11 baje. Khnang wa i jingangnud yong i, yow ye ki pyndep, khnang wa ka mynried yong ki khon ki kti, ki pyrsa ki ksu yong i, yow yoh ki ya kani ka hok kawa da toh yoh ki nadooh da chwa ka sngi. Tæ da nga kiti kitin sa chisien ban jur ya phi wow sñiawbha phi wan. Ham khñium ya na yung, sñiawbha wan i, wan i, wan i jingmut wow e phi, yow dang ye pynphet ya ini kam chakhmat. Khublei chiboon.